استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي القيم واتوب اليه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ناظرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اصحابه الكرام نرحي ابائنا وامهاتنا جميعا مشايخنا معلمنا قرابتنا اهل جيراننا سنرى يقول الله سلم على الجيلاني يقبل على سيد الجيل ابو السلام ابن الشيخ وسمنا المداني إلى يقبل على سيد الشيخ محمد بن احمد الغزالي من الشافعي والنذكر الحنبلي إلى الشيخ مولانا محمد ارسل بين الشيخ كلام بين إلى شيخنا مربي رحنا نحن ونحن الشيخ الكرم أبو محمد أمين بدلي سبحان زين بن غدا سبحان أبو جل شيخنا إلى شيخنا جمع شيخنا وصلى الله عليه الكتاب لربينا وأمهاتنا لمن أنفق وماله مجد بسم لهذا المسجد مصباح المنير ولهذا المجلس أن الله كم تغشم الرحمة والمغفرة يعني درجة بالجنة علينا وزرنا ولجيران من بركاتهم ونورهم وسرورهم على مقصد ونبحاتهم وكرمنا سبي جمراتهم ويتوفنا على من يدخلنا ونسأل الله الحساب وصلنا الله للدنيا ونستمس الخاتمة ويجنبنا يا الله من كل بلية وأذية وفتنة وعيبة ونسيدنا وأجل حسن الخاتمة سر النبي للنبي بشير سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على صاحب البشرى سيدنا محمد زوجته الكبرى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الآخرة قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي دستور درسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا وبالفتح يا فتاح زل ذكرهما وبالعم النوير يعلم قلوبنا اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين Alhamdulillah wa syukurillah. Puji dan syukur senantiasa selalu kita memanjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena nikmat Allah selalu Allah berikan kepada kita, walaupun kenikmatan yang Allah berikan itu terkadang kita balas dengan kemaksiatan, karena kita lalai di dalam menjalani dalam kehidupan. Namun dengan rahmat Allah Ta'ala yang luas dan lebar dan banyak, maka meliputilah ke seluruh diri kita diberikannya keampunan, kemaafan dengan hilm Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah untuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut bila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Hikayat Ramadan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita sekarang sudah berada di bulan Ramadan, di hari yang sepertiga yang terakhir, yakni di hari yang ke-21 Ramadan, yang mana di hari yang ke-21 Ramadan ini adalah hari-hari yang sangat krusial, hari-hari yang sangat Allah berikan. Betapa banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada kita, yakni ladang amal dan ladang ibadah dan ladang pahala. Ladang itu bahasa kitanya itu tumpukan atau tuyukan atau pehomaan, tempat kita memetik hasil untuk kita bawa sebagai modal kita ke negeri akhirat.
Terlebih khusus di bulan Ramadan di yang 10 yang terakhir itu beberapa ulama aulia as-salafun as-salih mereka mengklasifikasikan bahwa di 10 yang terakhir itu akan terdapat satu malam yang namanya malam Lailatul Qadar. Walaupun sebenarnya malam Lailatul Qadar itu tidak mesti Allah turunkan di 10 yang terakhir. Bisa juga di hari yang pertama sampai yang ke-30. Tujuannya adalah tak lain dan tak bukan Allah memberikan kepada kita semacam door prize jarang wayah ini. Siapa nang batamu malam Lailatul Qadar itu dia dapat keuntungan yang luar biasa. Walaupun malam Lailatul Qadar itu dia hanya salat sunat 2 rakaat. Walaupun hanya salat sunat 2 rakaat. Tak kebetulan malam itu malam Lailatul Qadar. Dia hanya sembahyang salat sunat 2 rakaat. Maka Allah beri pahala kepadanya sama dengan ibadah 83 tahun. Siang berpuasa, malam beribadah. Siang berpuasanya itu bukan hanya puasa makan guring mengaji aja, tetapi puasanya adalah dia berjihad berperang melawan orang kafir Quraisy, orang-orang kafir gitu nah. Siang berperang sambil puasa, malam beribadah semalaman selama 83 tahun non-stop. Nah, kita hanya malam Ramadan tatamu hanya malam Lailatul Qadar. Pas kebetulan malam Lailatul Qadar kita walau hanya sembahyang sunat 2 rakaat maka diberi pahala oleh Allah seperti ibadah itu. Itu yang disebut dengan namanya door prize jarang wayah ini. Kan door prize itu dapat keuntungan nang kada disangka-sangka, cuma ada bayangannya. Ya Allah, bagi nang beruntung. Siapa nang hadir diundi beruntung. Kayak itu aja. Malam Lailatul Qadar Allah turunkan pada malam bulan Ramadan. Dari awal sampai 30. Yang paling memungkinkan 21 sampai 30. Yang lebih mungkin lagi malam ganjil. Nah, supaya pasti dapat saben malam dijaga. Saben malam dijaga. Bila tengah malam sembahyang walau 2 rakaat. Sebulanan tanah jaga sembahyang salat walau 2 rakaat. Sebetulan pasti datang dah, ya Allah, pasti datang dalam sebulan itu. Nah, maka dia akan dapatkan pahala sama ibadah 83 tahun. Ini yang dicari itu pahalanya. Jangan mencari karamatnya. Ada kita yang dicari ini karamatnya. Apa karamatnya? Dia nuju orang diturunin Lailatul Qadar. Sumur baku sumur baku ramai orang minta duit, itu karamatnya. Bukan berarti turun Lailatul Qadar terus sidin dia sorangan yang dapat, kada sidin yang dapat sorangan. Sidin itu kebetulan diberi dimazharkan Allah Ta'ala keistimewaannya. Sidin nang tatamu, sidin nang dinampakkan Allah Ta'ala kemuliaan itu ya keramat atau kelebihan. Maka sidin nang ya dah mimpi tadi teh bintang gugur ya, apa namanya, banyu baku ya, kalau pada badannya orang kasana minta banyu, minta doa, minta ini dan itu. Nah, kita hanya nang kebetulan beribadah sama lawan sini, sama. Cuman kita kada diberi Tuhan, kita kada ditimbulkan Tuhan karamahnya, kada ditimbulkan Tuhan kelebihan itu, sehingga kada kelihatan. Nah, sidin tadi ditimbulkan. Nah, itulah nah jarang bari dituruni Lailatul Qadar. Nah, kita yang nang kada tamanya sama lawan sidin diberikan Allah Ta'ala pahala.
Malahan sidin yang diberi Tuhan masyhur diketahui orang itu sidin berbahaya. Malah sidinnya berbahaya. Apanya bahayanya? Musiah hati sidin ubah. Apa ubahnya? Ujub kah? Ngaku jadi wali kah? Di hati nih malah bisa pudar. Makanya kadang-kadang kalau itu ditimbulkan oleh Allah Ta'ala kepada orang nang awam, orang nang kada makam wali, kada ilmu, makanya diturun itu kada berumur lawas pudar. Paling-paling sebulan tumburnya, imbahnya renai. Tapi kalau wali Allah Ta'ala, orang nang ahli ibadah, seumur hidup sidin dimuliakan oleh Allah. Nah itu. Jadi intinya apa? Kita jaga juga doorpress malam Lailatul Qadar. Jangan mencari dimasyhurkan Allah Ta'ala. Kalau dimasyhurkan Allah Ta'ala itu urusan Allah Ta'ala. Tang pian nang dipilih Tuhan nih. Tatamu malam tang napakah lo bejurut dari orang minta banyu ya namanya nyugih akhirnya tak datangan orang ini datangan orang ini menyugih sidin. Nah itu namanya dimasyhurkan oleh Allah. Itu urusan Allah Ta'ala. Kita jangan mencari itunya. Kita cari nilai ibadahnya. Allah berikan sama dengan ibadah 83 tahun. Apa nilai ibadah 83 tahun itu? Itu ceritanya Allah abadikan di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Qadar yang dibaca Imam Tarawih mulai malam 16. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu biha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, surah Al-Qadar itu sebab-sebab turunnya ayat adalah karena Allah menyampaikan lawan Rasulullah agar Rasulullah menyampaikan kepada umatnya lewat para sahabat bahwa ada di zaman dahulu umat nang beribadah siang puasa seharian dan berperang melawan orang-orang kafir, malam beribadah semalaman suntuk selama 83 tahun. Nah, ini ada ceritanya. Diceritakan dari Sayyidina Abbas radhiyallahu an, beliau berkata, menceritakan oleh malaikat Jibril di samping Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seorang hamba yang namanya di zaman dahulu Sam'un Al-Ghazi. Ngaran seorang yang ahli ibadah nih ngarannya Sam'un Al-Ghazi. Ini terkenal di bubuhan Israel. Ya, hidupnya memang di zaman Bani Israel. Orang Islam menyebutnya namanya Sam'un Al-Ghazi. Kalau orang Yahudi menyebutnya Samsun. Orang Yahudi menyebutnya Samsun. Ada orang Islam Sam'un. Nanya kayak itu juga. Bedanya tuh Sam'un dengan Samsun. Ini bahasa beda. Orangnya itu juga. Kayak orang Islam ngaran kita siapa? Ibrahim. Orang Yahudi Abraham. Orang Islam Mikail. Orang Yahudi Michael. Michael. Orang Islam Yusuf. Orang Israel Yosef. Orang Islam Maryam. Orang Israel Maria. Kan itu beda orangnya nang itu juga, cuma beda sebutan. Orang Islam Iskandar Zulkarnain, orang Israel Alexander. Orang kita Islam Iskandar, orang Israel Alexander. Nah, macam-macam lagi lah. Sambutannya aja belain, orangnya sama. Kenapa? Beda bahasa itu aja.
beda bahasa kayak kita juga. Utuh, anang, Madura apa? Kacong, ya lah. Beda baca, orangnya sama. Nah, sama ngarannya Sam'un Al-Ghazi. Nah, Sam'un ini beliau berperang melawan orang kafir selama 1000 bulan. Berperangnya 1000 bulan. Senjatanya yang dia gunakan hanyalah janggut unta, kesaktiannya. Orangnya sakti. Senjatanya kelopang pedang, keris atau harit kada, hanya janggut unta. Janggut unta. Tidak ada yang lain alat perang itu aja. Setiap kali dia memerangi orang kafir dengan itu janggut unta, maka banyaklah terbunuh bilangan-bilangan orang-orang yang kafir itu. Sekali mengipasakan dia itu 1000 udah mati. Saking saktinya tuh orangnya. Kan ada di film makan oleh orang-orang itu, langsung melihat filmnya tuh. Tujuannya terkawarkan aja itu 1000 tentara matian. Saking saktinya tuh sidin. Allah berikan kelebihan. Orang Islam nih, orang Islam. Surangan di sidin. Nah, ibadahnya nih luar biasa berperang tuh. Apabila sidin haus, keluar dari gigi sidin air tawar, sidin minum. Oh, kadang nukar aqua lagi sidin. Berperang tak kelupang. Kita minta sumbangan, gesan anu aja minta sumbangan. Kada sidin berperang berkaramat, haus keluar seorang banyu di gigi. Nah, memancar karamah Allah berikan. Nabi kasidin nih, wallahu alam, merasulnya tak ada. Cuma seorang hamba yang ahli ibadah. Kada ada pun diceritakan sebagai nabi lah, kada ada. Nah, cuman diberikan kemuliaan keluar dari giginya. Apabila lapar, maka tumbuh daging di apa namanya sanjata sidin tuh. Keluar daging, makan sidin, hebatnya. Di senjata sidin tuh, nang pada di janggut unta itu keluar daging, muncul kayak sosis, kayak sosis keluar, ikut. Bila lapar makan sidin, karamah sidin tuh, hebatnya sidinnya. Nah, itu sidin kerjakan berperang itu saban hari sehingga Allah Ta'ala beri umur sidin selama 1000 bulan. Berapa 1000 bulan itu? Salasun wa samanuna sanatan wa arba'ata ashhurin, 83 tahun 4 bulan. 83 tahun 4 bulan nanggawian berperang tuh. Han istiqamahnya sidin tuh puasa siang malam beribadah. Ada kita kawa puasa malam ada kawa beribadah karena kebencangan makan, atau malam beribadah semalaman, siang puasanya luyut napa guring ngora, bakal semalaman sondok beribadah, siangnya guring ngora Quran kata baca lagi. Nah, sidinnya ada saking saktinya itu nah kemuliaan ini. Sehingga orang-orang kafir menyerah, kadang mampu mengalahkannya. Nah, orang kafir ini kadang mampu mengalahkan sidinnya. Para sahabatnya mendengarkan, kapingin nih hendak menjadi hamba nang kayak ini nih. Rasulullah menceritakannya. Hendak nurutin nih, nang gawian beribadah aja. Berperang beribadah, hendak makan ada, nang dimakan, haus ada, minum, kadang kita akan mencari lagi. Nah, maka orang-orang kafir ini lemah. Maka orang kafir ini berbagai cara mereka bagaimana membunuh Sam'un ini. Mereka kada sanggup, maka mereka akhirnya membujuk orang yang paling dekat. Siapa yang paling dekat? Bini sidin. Itu baik. Kelemahan kita ini kebanyakan biar nalaki itu gagah, nalaki itu kuat, nalaki itu teguh pendirian. Yang membuat laki-laki itu suram biasanya bini disaluk orang. Nah, faqalu limra'atihi wa hiya kafirah, maka orang kafir ini membujuk nang bini. Sam'un, ikam hakunlah bila ikam kawa membunuh laki ikam kami beri harta nang banyak. Siapa nggak ada kepingin laki kada begawi, iya kalau
Samoan kan kada begawe, kada maksudnya kada memberikan harta yang banyak tuh kada. Gesan siden makan sosis nang keluar tadi kan minum banyak kalau dimentong bini sarapnya sedikit aja makan aja kada berharta tergiur bibinian ya kala siapa nggak ada kepingin nah itu jadi binian tuh dibujuk orang hakun kamu hakun lebih likam kaum bunuh naki kamu tuh kami beri harta yang banyak ujar nabi ini ana la aqdiru ala qadrihi kami kada sanggup membunuhnya. Kami aku ada sanggup nang buhan pian jogo-jogo tantara tuh aja matian aku ada sanggup lalu ujar nang laki ujar nang orang kafir kena kami beri pian tali bila lagi pian sama ondor had guring ikat tangannya ikat betisnya waktu guring kami nak membunuhnya ikat menjerat aja tangannya pasung kami nak membunuhnya bah di pelaki guring samoan guring jaretnya tangan betis semua. Nah apa yang terjadi pajazaba yadahu faqad al-habala imbah ta'ila nang laki bangun jangan laki siapa nama jaret aku nih oh jangan bini aku ngapain kamu jangan bini ulun mantis pian aja mantis kesaktian pian non bini nih saking anunya nih mantis pian aja karena kesaktian sidin raksak di bergerak aja pacul tali itu pagat tali itu. Nah malam esoknya dijulungi pulang oleh orang kafir nambin ini lawan rantai besi tadi kan tali biasa aja nilon ikatnya pulang lawan besi mbah diikat tak bangun pulang lagi siapa nama memasung aku nih lawan besi ujian nabi ini ulun kenapa ulun mentes pian aja kesaktian pian padahal busuk hati yang bodoh lagi digerakkan sidin pajaza pakat al silsilah paket pulang rantai besi ini dasar sakti tadi jadi jar nabi ini omai pian kalah haratnya napanya gerana kawan memasung pian ini tali pagat besi pagat nah laki ini orangnya jujur ikhlas saking sayangnya lawan bini kada tahu pada bini ini pengkhianat hendak duit di belakang nih nah diberi orang bayangannya menyemati laki beleki biasa pulang selesai tapi sugih kan bini nama trik ya nang itu lalu laki ini karena jujurnya bapak dah wahai istriku aku ini ditunjuk oleh Allah menjadi salah seorang wali daripada Allah Ta'ala kadang kawannya mengalahkan aku ini urusan dunia ini nah memasung aku ini kadang kawannya kecuali engkau memasungku ini dengan rambutku kebetulan sama ini rambutnya panjang sampai ke burit nah lalakian rambut panjang sampai ke burit karena orangnya kada sawat begunting lagi ada satu begunting kenapa orangnya asik berperang aja malah orang kafir coba kan ada begunting ada nang menimbak ada nang mapa ada satu gunting baik kisah lawan nabi ini kalamahanku ini hanya rambut nah dan rambut itu sampai ke bawah bahkan sudah tajuru alal ardi sampai ke tanah saking panjangnya rambut sidin nih bepayaran sampai ke tanah panjangnya. Nah dengan rambut itu jangan laki nih saking jujurnya laki nih engkau ikat aku dengan 4 helai rambut. Nah tanganku di 4 helai batisku 4 helai kemudian kecuali ke itu kan saking jujurnya laki ini padahal nabi ini pengkhianat. Beberapa malam berikutnya rahat nang laki guring maka tiba-tiba diambilnya lah rambut itu dijaratnya lah laki tadi dipasungnya dengan rambut. Apa yang terjadi sesuai anjuran cerita lagi akhirnya apa Sam'un ini kada berdaya dikiranya orang kafir
Dikeonya orang kafir. Setelah dikeonya apa yang terjadi? Datang maka disiksalah Sam'un ini. Kalau bang Sam'un ini dibunuh langsung kada, Sam'un ini disiksa. Nah, dengan cara apa mereka menyiksa? Maka mereka menyiksa Sam'un ini dengan cara mereka potong dua tangannya, potong dua telinganya, telinga Sam'un ditataknya dua belah. Kan orang menyiksa kayak Allah, orang mati suduk selesai. Ini hendak menyakiti. Telinga ditatak, wa ainaihi, mata dicungkil, nauzubillah. Orang kafir. Wa syafataihi, muntung potong. Wa lisanuhu, ilat ditatak. Wa yadaihi, dua tangan dipotong. Wa rijlaihi, dan dua kaki dipotong. Habis diamputasinya. Samsunnya belum mati lagi. Allah Maha Kuasa. Orangnya kan mati lagi. Namun kita selesai. Sabar orang kafir ini, mereka pesta menyiksa Samson di dalam sebuah bangunan. Anggaplah kayak dalam masjid kayak ini, nah tempat penyiksaan Sam'un. Nabi ini ada di situ, pengkhianat tadi. Nah maka Allah mewahyukan kepada Sam'un, wahai Sam'un, engkau apa engkau handaki, nah kami siap. Kenapa? Jasamun ya Allah, beri ulun kekuatan aja. Berikan ya Allah ulun kekuatan, ulun akan melawan mereka. Maka Allah berikan kekuatan dengan sekujur tubuh yang tertinggal tadi. Bertelinga kada lagi, berhidung kada lagi, bermontong kada lagi, hanya hati aja lagi nadanya. Jika ditetak di gulu mati sudah. Ini kada telinga, mata, hidung, lidah, ilat, tangan, betis, bulat kayak semangka aja lagi, kayak guguling. Dengan hati berdoa kepada Allah, maka bergeraklah tubuh Sam'un ini. Maka ketika itu guncanglah bangunan ini. Akhirnya apa terjadi? Bangunan ini hancur, maka terkuburlah orang-orang kafir, termasuk bininya di situ mati. Sam'unnya dikembalikan oleh Allah Ta'ala, tangan dikembalikan Allah Ta'ala, betis dikembalikan, telinga dikembalikan, muntung hidung dikembalikan, lidah dikembalikan. Kembalilah seperti biasa. Mendengar cerita ini para sahabat Nabi menangis. Ya Rasulullah, betapa besarnya perjuangan Sam'un ini ya Rasulullah. Betapa tingginya nilai ibadah Sam'un ini ya Allah. Berjuang sendirian menegakkan agama, berjuang sendirian sampai istri pun jadi pengkhianat ya Allah. Betapa besarnya perjuangan ini. Dan sahabat mendengar itu kepingin hendak jadi mujahid yang kayak itu. Maka ya Rasulullah, wahai para sahabatku, Sam'un itu pahalanya tuh luar biasa. 80 tahun itunya berjuang. Di hari yang ke-80 tahun dia disiksa seperti itu. Pahalanya luar biasa. Maka wahai sahabatku, hendakkah engkau dapat pahala yang kayak itu juga? Hendak ada pahala kayak Sam'un tadi itu. Nah maka Allah turunkan surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ya Muhammad, a'taituka wa ummataka laylatul qadar. Aku beri umatmu hai Nabi Muhammad seperti pahala Sam'un yang tadi itu nah, apabila dia bertemu malam Lailatul Qadar. Nah bahkan al-ibadah afdalu bin ibadi sab'ina alfi syahrin. Bahkan Allah berikan kelebihan lebih daripada 70.000 bulan. Nah ini keistimewaan kita umat Nabi Muhammad. Untung kalau dah kita kada mungkin nurti Sam'un ya kalau mungkin Nabi yang sasakti nang kayak itu kada mungkin. Takawa kita lain orangnya, lain zamannya kita. Tapi Allah berikan kita keistimewaan. Siapa nang bangun malam tatamu malam itu Qadar walau 2 rakaat, Allah beri pahala sama seperti Sam'un tadi. Inilah keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa qala ba'dul ulama wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah beri hidayah petunjuk kepada kita
Allah berikan kelebihan keutamaan Lailatul Qadar. Allah selamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Allah kabulkan segala hajat kita, luaskan kita. Allah Subhanahu wa taala golongkan kita bersama-sama orang saleh di dunia dan di akhirat. Wa ala hadhihi niyyah syarifil nabi syarifil fatih.